여기 이뻐 곰이야. 야시우 그만한 체인 야오바비 알로 마다 야자바 마다 야데 카마 시라운 나페고 카카가 타바 렌네 페고 베마 산단 차타바 카나 고고 평병 맘마 타바 우크랑오떼떼맘마띠시니바세မျက်စီကိုအသာမိတ်ပါးစပ်ကိုလည်းအသာပိတ်ထားမျက်စီမိတ်ထားလို့မူဒဝေဒယင်လည်းမျက်စီကိုအသာဖွင့်ထားလို့ရပါတယ်အလွန်ကြီးထူထဲပြောဤသောအခင်းပေါ်မှာမရက်ပါနဲ့ပါလွာသောအခင်းပေါ်မှာရရှိခြင်းဟာပုံမိုးပြီးတော့အစဉ်ပြေတာကိုတွေ့ရပါတယ်ဒီရရှိကမ္မထာမှာယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ဟာတတိကြကြပြုဝရိယတန်တန်ထတတိဝရိယယော့ပြီးလက်ခနဲငိုက်ခနဲမိုက်ခနဲဖြစ်သွားရင်ခန္ဓာကိုယ်ဟာရင်းရင်းရိုင်ရင်းလဲကျခြင်းတွေဖြစ်တတ်ပါတယ်သို့တော်လဲအလွန်ကြီးစိုးရိမ်တကြီးနဲ့တတိအာရီစိုက်ပြန်တော့လဲကမ္မထာအာယုန်ထဲမှာညာမဝင်ပဲရှိတတ်ပါတယ်အလွန်ကြီးလဲစိုးရိမ်စရာမရှိပါဘူးအလုတ်စင်ကမ္မထာပေါ်မှာသာတတိထာဝရိယစိုက်ပြီးကြိုးစားအားထုတ်နိုင်လို့ရှိရင်ဘာမှအန္တရာယ်မရှိပါဘူးဒါကြောင့်မို့ရက်ချင်းဣရိယာပုဂ္ဂိုလ်စနစ်တကျယူပါယခုရှုပွားအားထုတ်ကြမယ်တရားကတော့ခန္ဓာဣရိယာပုဖြင့်အားထုတ်တဲ့အခါမှာလဲဒီတရားနိလန်းအတိုင်းပဲကြိုးစားအားထုတ်ကြရမှာဖြစ်ပါတယ်ရက်လျက်ဖြစ်စေထိုင်လျက်ဖြစ်စေအားထုတ်ရတဲ့တရားနိကတော့အတူတူပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မို့ခြေပိုင်း7မိနစ်ခန့်အတွင်းမှာတမာရီထူတော်စိတ်ကိုနာသီးပြားမာထဝန်လေထီတိထွက်လေထီတိနာတိပြာနဲ့ဝင်လေထွက်လေထိစကိုလည်းသိထိလေကိုလည်းသိထိဆုံးကိုလည်းသိဝင်လေထိသိထွက်လေထိသိတောက်လျှောက်သိဇတိုက်သိအဆက်မပြတ်သိနာတိပြာထိသိတမာရီကောင်းကောင်းရပြီဆိုမှနာသီးပြာထိတိဝိပဿနာရှုပါဝင်လေထိတိထွက်လေထိတိထိတိမလွတ်ပါစေနဲ့တတိမလွတ်ပါစေနဲ့
say a bien twayin na divya ma bien tava. When le tidi, twelle tidi. Na divya ma di gata, uriya sai. When le when dine na divya go ti. Ti dain ti dain diyo mya da di di beniva. Twelle twed dine na divya go ti. Ti dain ti dain diyo mya da di di beniva. Tamatha vaima Tidi ayung lego Vibhanya sanse chen Mabyuvane Diyo miyata Tidi neye yogi bogo i dao Jene vavi When le tidi, twelle tidi. Yau xiao di, zedai di, semabia di. When le tidi, twelle tidi, tamadi yavi suyen, nadivya tidi, vibadanadu deba, patama nadivya tidi, yona kwe, tudiya jang yu kwe, deti wizi gaisa pyo. Si bainga deti pyo nao bainma pibye shu. When le tidi pibbo zema twelle tidi mishirobu. Twelle tidi pibbo zema when le tidi mishirobu. When le tidi naunyane pibye miyongji. Twelle tidi naunyane pibye miyongji. Nadivya tidi ga shiga pibye. Hariya ga ne shure nyanga naukame.
Si ga phe phe nok ga me kai aw shu ba. Tadita uriya sai pinya ne shu. Nadi yane wen le twa le. ชีวันเตจากันเยี่ยมยาดงาขณะนี้ยอดเดทที่วิสิกิสารีโกยานเนมาเชียนเชียนเล่นเล่นผิวขวาบีเรอด้วยยักษ์ผู้บาวิดาบาเกษานเนี่ยปวามยาเรอไปมาโรเดทที่ผิวข้างโก ดูรูปเว็บเยอะบาร์เลยที่ไปมาโรนามาดีพิบเยียมยามยาชูพิบเยกูโมอังชูพิบเยโซอังไลยามะวามยาเรคังกันนาพิบาร์เลยท่าเจ้าโม นาดีพยามาตติกัตถาวินเลทิติน้องญาณเนี่ยผิดเปี้ยเมียนอังจีถั่วเลทิติน้องญาณเนี่ยผิดเปี้ยเมียนอังจีตุยยินตุยเสยผิดเปี้ยชู ทิฏฐิผิดเปตรเลทิฏฐิผิดเปตรโรเลชุมะปวามยาปิยังโลเสนามะโตหริยะวิปัตตนาชุเสยไสเสวิปัตตนาโตเตปา Tegu hariya ma piyongcha, hariya zi nyan sai. Chiu se pye yue pye bi, shai se pye yue pye bi. Chiu se gale pye bo se ma, shai se gale ga ma shiro wu pye toa nemi.
င်တွေ့စေဖြစ်ပျက်ရှုတွေ့စေကရှိကဖြစ်ပျက်ရှုတဲ့ဉာဏ်စိတ်ကနောက်ကမဲ့တွေ့စေကလေးပဲလို့တတိထဝိရိယဆိုင်နောက်ကဉာဏ်နဲ့ကြည့်လိုက်တဲ့အခါရှိကတွေးစိတ်ကလေးဟာပြက်သွားပြီပြက်သွားပြီပင်ခါရတရားလေးမှုပြက်သွားပြီကြံတန်းနဲ့တရားလေးမှုပြက်သွားပြီပဋိစ္စသမုပ္ပန္နအကြောင်းအကျိုးတရားလေးမှုပြက်သွားပြီဤကဲ့သို့နောက်ညာနဲ့တွေးရှုတွေးစေကရှိကဖြစ်ပြရှုတဲ့ညာကနောက်ကမဲ့ဖြစ်ပြနဲ့မကြမှာကိလေသာကြာမခိုပါစေနဲ့ဓာကိုကိလေသာကြာညပ်ပြီးတကလာဝိပဿနာဉာဏ်စေဝန်ကြီးယက်တံမသွားပါစေနဲ့အနာရှိကဖြစ်ပြဉာဏ်သီးကမဲ့ရှိကဖြစ်ပြနောက်ကမဲ့ဖြစ်ပြမဲ့ဖြစ်ပြမဲ့ဖြစ်ပြမဲ့ဝိပဿနာဉာဏ်စေဝန်ကြီးပုံမှန်လေပတ်နေပါစေဟရိယစီစောင့်ကြည့်ဟရိယကိုစောင့်ကြည့်နေပါဟရိယစီတမာရီနဲ့စောင့်ကြည့်ပါဒိဋ္ဌိဒိဋ္ဌိတရေရေတလုံးလုံးတဖြုတ်ဖြုတ်တရွာရွာတမွားမွားပေါ်လာသမျှဖြစ်ပျက်ရှုဒီနေရာဖြစ်ဒီနေရာပြက်ဒီနေရာမွေးဒီနေရာသေးအခုမွေးအခုသေးမြင်အောင်ကြည့်ပါခန္ဓာထဲမှာဘာပဲပေါ်ပေါ်ဘယ်လိုပဲပေါ်ပေါ်ဉာဏ်အောက်မှာပေါ်လာသမျှယုံနံဖြစ်ပြဲဒုက္ခသစ္စာရည်တာမှဒီဘုထဲကဒီပဲပဲထွက်လာတဲ့ကဲ့သို့သင်္ခါရဒုက္ခအစုဝေးကြီးဖြစ်တဲ့ခန္ဓာကြီးတွေကဒ
Dukkha tissa phipye dwe yi pola ma ve. Tauta tenkhara pongso ya. Dikhana yi ha. Tete phipye asu po miyata phipare. Ta chao. Phipye dwe go miyantai miyantai. Anaisa tenyi anaisa lu ma. Anaisa nubati, anaisa lo shu. Anaisa pati tangwedi, anaisa lo veti be. Dokha lo ma, dokha lo shu, dokha lo ti. Anada lo ma, anada lo shu, anada lo ti be neva. Yonan dhamma tinkhada di Shira mephe kuma phe yue Sinze melwe bhyabhyo kwe di Amye adde adde du bhadaka Niyong ji yao sinin bao du Chobyao ala yonan miya di Bhyabhya miyan la chiraka Yebin ete ubaun de di. Yebwe ala yona miya di. Yebya miyan la chiraka. Yebin pwe pwe donne ye di. Ye ye ala yona miya di. Yebya miyan la chiraka. Bosaophyadwin mounyin denga Lengsin ala yona miya di Pyabya miyan la chiraka Gongin teikhaun modeng daung ma Laya yaung ala yona miya di Pyabya miyan la chiraka Dan laya miyali Medi eme misa wain dadan napandi miu dano nabiodon dene ye miu ke ala yonamya di neda ba mia
ma shi goun ma daga phibhiha dukkha tissa phibhiha dukkha tissa mwete dukkha tissa mwete dukkha tissa phaubyan pyasira dukkha tissa phaubyan pyasira dukkha tissa Sesozia tum jara dukkha tissa sesozia tum jara dukkha tissa ngaku ngaha ngausa mofu ngaku ngaha ngausa mofu dukkha phive dukkha pyete dukkha phive dukkha pyete suzu sai sai Jā yin jā se phibhya shu. Jā yin jā se phibhya shu. Nauka shūre nyan po yin shīgā jā se. Tumho jā se bhyabhi bhyabhi dā. Shī se ka phibhya nau se ka me. Shī se ka adhi nau se ka ashen. Ku ati ku jira vipadana. Nau se ka asin suvi me. Phibhya shubhi miendo miendreta. Di nau se nau nyangu asin khora. Dule se ka phibhya ku shubhi. Shubhi chachin piedwara ve. Ima nau phibhya adde adde ne nau nyan adde adde dwe selle phibhora Tidhi chaya mabha Da chau Tinkara wa tinkare vipadhan di Tinkara wa phidha phidha de tinkara teya to di dalin Tinkare phidha phidha de tinkara teya to ko Vibhantanti vipadana shuja ghoi. Shuga ngale phibye, shunya ngale phibye. Shuga ngale deti phyobhi phibye shu. Shunya ngale deti phyobhi phibye shu. Suzu sai sai shu, turu twenwen shu. Kanda nyan yao ong shu. Yogi Pogu'i Indri Thejao
ญาณแท้เจ้ากูว่าสิบาเรเอริกูว่าก็รอนัมเบอร์ 2 ขณะอดวินขณะอดวินผิดบ่ผิดบ่ล่ะเรอชุกังยุทธยานันตยาโรอี กုံเปี่ยวกုံเปี่ยวตัวราลีชื่อยาก็ไม่ชื่อราลีกูมีอ๋องจี้ยาเมชื่อยาก็ไม่ชื่อราชื่อยาก็เป็ดตัวราเอดีตะโบกลีกูมีอ๋องจี้နိုင်ဝိပဿနာญาณนี่แท้ล่ะเมนัมเบอร์ 2 เอดีโลชุมัดเดคามายูยูเตเตลีลีซาซาชุมัดปวามะญาจูซาอ้าทุชิ้นเพียงแลวิปัตตนาญาณฤปี้สงลาနိုင်มาเรนัมเบอร์ 3 ဖြစ်ပြင်းနဲ့မကြာမှာကိလေသာကြာမခိုစေပဲဖြစ်ပြင်းမဲ့ဖြစ်ပြင်းမဲ့လို့တဆက်แท้တဒန်းနဲ့ မချမ်းမပြတ်တဇတ်ထဲရအောင်မဆိုင်မရရှုမှတ်ခြင်းဖြင့်လေဝိပဿနာဉာဏ်နေပြေဆုံးလာနိုင်ပါတယ်နံပါတ်၄သင်လျော်မြတ်တာတပ္ပယဖြစ်အောင်ပြုခြင်းဖြင့်လေအိန္ဒြေတွေ ထက်မြက်လာနိုင်ပါတယ်ဝိပဿနာဉာဏ်တွေပြည့်စုံလာနိုင်ပါတယ်နံပါတ်5ဝိပဿနာတမာတိကောင်းကောင်းဖြစ်စေနိုင်တဲ့နည်းတွေကိုသုံးပြီးတော့လဲဝိပဿနာတမာတိကောင်းကောင်းဖြစ်အောင်ကြိုးစားအားထုတ်ခြင်းဖြင့်လေ วิปัตตนาญาณนี่ปี้ส่งลาနိုင်มาเด้นัมเบอร์6ผู้เซนเตียรู้ကိုเลโยสวาปวามญาဖြစ်စီရင်းဖြင့်လေวิปัตตนาญาณนี่ปี้ส่งลายะเมสိတ်ดัดต้นสุขทุ่งเน่နေလျင် ဝရိယတံဘောဇဉ်ပီတိတံဘောဇဉ်ဓမ္မဝုစီယတံဘောဇဉ်တို့ကိုပွားများပြီးပါဘာဝနာစိတ်တက်ကြွပြန့်လွင့်နေတဲ့အချိန်မှာတော့ပတ္တတိတံဘောဇဉ်တမာတိတံဘောဇဉ်ဥပေက္ခာတံဘောဇဉ်တို့ကိုပွားများပြီးတကလားတက်ကြွပြန့်လွင့်တဲ့ ထိုစိတ်ကိုနှိမ့်ကိုပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်နမခွန်ကိုနဲ့အသက်ကိုမငဲ့ွက်ဖဲစွန့်လွတ်လျက်အားထုတ်ခြင်းဖြင့်လေဝိပဿနာဉာဏ်တွေတက်လာမှာဖြစ်ပါတယ်ထို့သူအားထုတ်ရ၌ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဆင်းရဲဒုက္ခဟူသမျှကို ဒုက္ခဝေဒနာတွေကိုဝိပဿနာလုံးလာဝိရိယတို့ဖြင့်လွှမ်းမိုးပယ်ဖျောက်ဤတကလာဝိပဿနာဉာဏ်တွေကိုပြည့်စုံစေနိုင်ပါတယ်နံပါတ်9မိမိအလိုရှိရသောမဲ့ဖို့တို့မရောက်သေးမီအတွင် မိမိကမ္မထာအလုပ်ကိုအဆုံးမသမရမနာပဲမပြတ်မလကြိုးစားအားထုတ်ခြင်းဖြင့်လေဝိပဿနာဉာဏ်တွေပြည့်စုံလာနိုင်ပါတယ်သင်္ခါရတရားကုန်ပြဲသွားကိုရှုပွားမသွေယုတ်သေးမပြတ်လျောက်ပတ်အောင်သာအားထုတ်ပါပြီ
tamadi ini mema ba, pusinga lele ozwa pite, kune ade ngekwe tueda mishi yabu, pila duka hudemya go, lola di sao lwa mu piao lo, yau de yau tai mema sai mi. Sedai mabya soma da phe atho mye se igurwe di malle indre the chang di Mula kamatan pibye dwi maboyen. Piantan kamatan namyo rurwen. Tamyo myo ma piantan shuwa. Wenle titi pibye. Twele titi pibye. Nadivya titi pibye ma piantan shu. Tumho. Shu se pibye, shai se pibye. Shu se shai se pibye gu bian tan shu. Toge do shu yin, virinari bola lo shien le. Virina pibye shu. Virina ne ngane meyo zibe. Virna i abhyakku miyang shu. Virna gu matwe zebe, virna i anaysa gu miyang shu. Dukha dukha ubakha. Virna domyo le shu biyin. Iza dayo mabo dwe gu. Yang kau yoku amyazong shu ajazong shu izada yu mabu pibye dwegu dede me me pishu wibadana nyase wongyi bongman leban nivasi kilita janyabi wibadana nyase wongyi yamadwa vasi ne Suzu sai sai shu, turu twinwe shu.
Yakulu Chibye Vibadana Shuma Nere Kama Chibye Miene Nya Nundere Achen Adwema Vibadana Nyanyu Jaunlu Kore Mei Andare Seva Chibo Lara Bare Era Vigaro De Vibadana Sejao Yogi Boguye Kana Guma Leyang Amyumyu Trebo Rabare Namane Vibadana Sejne Sheno Nede Ayamu Bidi Rile Pibo Rabare Namado Vibadana Sejne Sheno Kosei Nyei mu bada dirile phebo lara bare namali vibadana saine shino yonji mu tara tiya rile chu la dab bare namba nga vibadana saine shino uriya rile alon kaung la dab bare Namba chao Vibadana saine shino Chana dukha rile Yashi la dabare Namba kong Alon temye tedan do Vibadana nyan rile Phebo la dabare Namba she Vibadana saine shino The Dirule Alon Kaunla Rabare Namaku Vibadana Saine Sheno Ubekha Deyarule Phibwala Rabare Namadese Vibadana Nai Nide Dameda Do Nigandile phebo lara bare Chibai Kumyu rema Tamyu myu phisi Namyu tomyu phisi Phebo lama dalin Vibadana lanyang ha Mangkan mare Dudole Dari pola lusien, me ese mote bulu tede chaya maba. Di wibadana nyanyu jau, andre pola kedo yogi pogo di. Di andre go, nalau mato me. Nidde manive Phibyene meneda Kilida jamakhu aung Chuza atho niva Ayaung nidde Nyingliye seiko Yonji boga uriyane Chanda te nyan Dadida mu Laye layo shu laye Kogu damet Techeche duen Mabye boya Ize wa Mega andere Kanda nyansai Dei Pya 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 La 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 Daya ya dhamma ma dalau lau da pyo pyo. Da pye pye da le le. Da phawa dhamma ma. Shiga pye pye dwa naga de de sato. Shiga pye pye naga me kai aung shiu ni va.
Pibiha dukha desa, pibiha dukha desa. Mwede dukha desa, mwede dukha desa. Sesuziya domijara dukha desa, sesuziya domijara dukha desa. Phobyam yasira dukha desa, phobyam yasira dukha desa. Ngago ngaha ngausa mofu, ngago ngaha ngausa mofu. Dukha phiwe dukha phiwe dukha phiwe dukha phiwe. Dukha phiwe dukha sede, dukha phiwe dukha sede. Tadita wriya sai. Binyane shu, jengpa miyazwa. Shu bi, ma bi, wa bi wa. Phiwe gu, jengpa miyazwa, shu ma, wa miya bi ma dalien. Pibye miyene vipadana nyane desene desene dode yenge lama pibare. De tu i te te long, nao son chou to khanda. Sien tu i siu nyan au ma, chou piao to khanda. I ne phya do ti, ma kwa damu, chou piya pong tu ja gong i. Ye gong to akha, te phan san la jen, phin la jen alin ma shi, ye di vya along song. Abhi dain kwe piyao kondari. Chega phyabye naukame kaini vasi. Yonan tamagliri phyabye piro. Kwe piyao dwara miyaoji. Yonan tamagliri phyabye piro. Chobyao chobyao dwara miyaoji.
Dwi yin dwi zi hariya nyan sai phibye shu. Dwi zi ga shi ga phibye shu re nyan ga nao ga me. Dwi zi dwi ha swe la mu uba da ne shin biro la yin. Amye ma bia se ma bia. Dereza phibbo la da bare. Eri lu phibbo la yin yogi pogo ga. Hariya gu nyan sai. Hariya zi gu suzu sai sai. Nyan sai biro. Dwezi bia bi. Ayin dwezi dwe bia gomi bia gomi. Now dwezi dwe le. Pibiro bia bia mi. Dwezi bia bi lo. Jengpa miyazwa taka. Masyora shubi mabiva. Tugedu abhyen athan dasathe shumma bwamya pilayin upadan ne lare dwesait dwe amyin pyat pi ro kin sin twa ba leime ehdi lo ja go kileta kin sin twa ma mula kamathan phit pyat go pyan shu ba. Bido kanta Bene yama subonga mashi Piladan kanta Bene yama subonga mashi Pise kanta miyada Suvya abhyabo nai Tenlaide monyinze bama Takanada digon ii. ဖြစ်ပြီးစိတ်ဖြင့်လဲအသက်မရှင်ဖြစ်လက်တန့်စိတ်ဖြင့်လဲအသက်မရှင်ဖြစ်စေစိတ်ဖြင့်သာအသက်ရှင်နေတာစိတ်တစ်ချက်တစ်ချက်ပြည့်သွားရန်လီတတ္တဝသေး၏နေစာမြင်အောင်ရှု Dukkha miyang shu, anatta paong shu, adubha thayang shu, suzu sai sai shu, thuru trenwen shu, khanda nyan yau tawo paong shu. Nalo nuen pam ma yin nyan tete.
နှလုံးသွင်းမှန်ရင်ညာထက်တယ်နှလုံးသွင်းမှားရင်ညာပြတ်တယ်ဖြစ်ပြဟာဒုက္ခသစ္စာဒုက္ခသစ္စာမွေသေးဒုက္ခသစ္စာဒုက္ခသစ္စာအစရှိသည်ဖြင့်နှလုံးသွင်းလဲမှန်ပါစေဖြစ်ပြနဲ့ညာနဲ့လဲကိုက်ပါစေ တခါတရံကြတော့လေနှလုံးသွင်းဆိုတဲ့စိတ်ရည်ရွမှုလေးတွေမလိုက်ဖဲနဲ့ဖြစ်ပြကလေးတွေကိုကက်ခနဲ့ကက်ခနဲ့တိယုံမြတာတိယုံမြတာလိုက်နေဖြစ်ပြကလေးတွေကိုကြည့်ယုံမြတာကြည့်ယုံမြတာလိုက်နေကိုယ့်ရဲ့အခြေအနေအားလျော်စွာကြည့်ပြီးတော့ကြိုးစားအားထုတ်ပါ ဖြစ်ပြမြင်မှာများရင်မုန်းလာမယ်မုန်းမှာများရင်ပေရှုပေရှုပေရှုရင်းကနေပြီးတော့အထက်ညာတွေတက်လာမယ်သင်္ခါရုပ္ပခာညာတွေရင်းလို့ရှိရင်အနုလောမညာကနေဖြတ်ဆိုဖြစ်ပြချုပ်ပြီးတော့မဉ္ဇဏ်ဆိုင်သွားမယ်မဉ္ဇဏ်ဆိုင်တဲ့အချိန်အခါခဏတာကလေးအတွင်း โยคีปุคคุอเนเนก็တော့သင်္ခါရတရားမှန်သမျှဖြစ်ပြမှန်သမျှဘာမှမသိဖြစ်သွားလိမ့်မယ်မေဃဝီထီအနေနဲ့ကတော့ဒီအချိန်မှာနိဗ္ဗာန်ကိုအာရုံပြုတဲ့ခုတ္တရဘူမက်ဖို့ဆိုတဲ့လောကမှာထွက်မြောက်တဲ့လောကုတ္တရာစိတ်တွေဖြစ်ပေါ်နေတာပါ ဒါကြောင့်မို့ဖြစ်ပြမြင်တဲ့ယထာဘူတညာရအောင်ရှုဖြစ်ပြမုန်းတဲ့နိဗ္ဗာန်ညာရောက်အောင်ရှုဖြစ်ပြအဆုံးနိဗ္ဗာန်မြင်တဲ့မဉ္ဇဏ်ရအောင်ရှုစူးစူးဆိုင်ဆိုင်ရှုထိုးထိုးထွန်းထွန်းရှု တရားအားထုတ်ခြင်းစေပါ၏အမြတ်